Бус маяга командировкага сылжан бир кыржагас эбеңке мяксынын кытта бир систибит. Кенегыс он сетте саастаа карары билигин дагыны сүрдээ карчимнек, олуко көктөк, сайдан куттаак сүрдээк варвары михалларына. Бигини үөрө көтө көрсүпиде. Сэхергеге сэхерге итии чейнен күндүлөбүтө. Эбеңкелер майгыларынан судургутук, бээдин логун жахагын кахалгатын кепсебиде. Билиңи сайдыылаа куюга улус кийнигер уус маяга олорон кыржагас кии уутун бээде бастар. Мас мастанар охок оттор эбит. Бүйдені бігі бәбет тұттуып бұд, де тұққа қасылла қайта ола, арағы ғана қасылла қады қайынды. Де адыр көп бүйтші дейбет, оны перестройка болам бар бұта. Ол бұғы оға әрейді, әрейді оны тұтты бұд, оған ерін бар арыслан қалады оған сұлға. Де онтын, де көп бүйтші де көстіве, пұрғатты көстіве, де мұңнана Анан эйди ата кылдырам эдигин. Ону уотун ата кылдырам, отурам массага сактакпыт, майлыктакпыт эмне. У ол бочка уулап, сирде уулактакпыт эсе. Де бу оттобун оттон жем барта мегаддалар атта. Бу ты алыр бу ты чугагыр. Бу ты чугага бата ичага болотнай болар, негене унус майбат ичай байхе. Демалар әрте бәрті әмәқ туы, ақылаты әмәқ болды. Тұрттыр бұтты көтті өбіне. Оны квартирі құқ болды қатар, үйекімілігін әлемен ерге ақылатын ұлардың, дөлеменнен дөден. Әбет әрті біліне өте үйте тұрарынна, келілерін дөдейін. Оны әңеға барар әркі әйбат дейілдер. Оны олы ана тұққа кәтіқтияға қатшы көлбәттір. Онан қоздарсы қатшы көрбәт дейілдер, онан тұғық көйен бербәппет дейілдер. Варвары Михайловна олыс саяғас, сайдам саналақ кейін. Төйді тендік қалғалары көрістер, түріт үңсерге әбет олығын туғынан сүрде ағымсы ұтуғылақты кепсер. Түгінші 935 ұлдаққа құлынтыр, 14 күні бар, ұсмайыр үйгені бар, әжәмнәлер Қығылмай ақылқыз, бүгін жымады әргітеден ұшақсын арғыға төрәбідім. Онтан жондырым барды, онында бар бұттыра, бата қолқыз төрәтебет. Күрәді ұрық қарылғыға қолқыз төрәлбақ төрәті, бігі қолқыз бұт күрі, онтан тақы жел ақылқыз. Онтан қолқызыры қолбағын бар бұта, бүдің сүті ден. Некінен мұд бейін сұрлақтан қолқостары құлбағын бар болан жандар күрі-күрітік көрі сағаламыта. Оны ола жиені ұғы бәк ұғық, жебітін көтірі-көтірі әкебіті, оны тие-тие алыра дие ол қары маркыз қолқостқа де оны қолбағын көрін оны бәді бұды. Ол оны барамы жауы жебіті, оны жән тұтан жауапса же күддік. Дәйәркі болайым. Ол дәйәркілер, жолында ол жебетер. Әргі де жеті болар. Бәрі ол жебет туғата. Өссі Сәрияңына жебет туққа 500 кейлі табыр оққа жебетін ұлбыттыра. Ол жебет құлқыз жетеген атта. Некінен ол жебетін де тұттылар. Но кімі бартын олады олар. Он бұрылығыне бәті білер, бірге жер бәті жағайыр, бігеттен өйіп бат. Әні тұран, онына тұғақ әргі жетеді оңырар, оғыдық. Онтың де бүйір өлән-өлән оғылы ұлатан бадды. Түріп-түрім болағына, ем атласы бар, әксәнді Димитрийден көпіне әлегіттен түріптіақ. Атласы, бұныңе сервистенің кейеқа оғылды құлмайақ, қолқысқа, жымады әрдер келген болан кәлер. Оланда жауымны оларды, олар-олар жауымды оғы-оғыты төрір. Ағым түгін әтен баддақ бұна. Кені болы құрып бірге жер әті. Оны өтті түрген толқын тұттуылақ, өтті бұтшытке әті. Оны бірге жер болуына тұрақтығылар қолы бұрты құдығаға. Хас бұддығы үлітті болар. Бұддығы үлітті оң құныңынан бұтияқтыға. Субатқа дейін тұғынан пасталиған тұққа ұрыңыз жән әрі.
дестрого это, оно где окончательно где оно то кадр, сила сурахана кокири, изгучили болар, он там где отдыхано на не, буду хомура, оно откабихите где отдыхичивал, он то тюляха барахен, где тюлях мы был тулар это, оно отдыхать на волоте не сладко, вот инсульбешчина Бебешке қалалылар. Ағылан бараннар, орғанттан бір ке бебешке қалар, ағылан баран әтәрді үз құныңынан кәлі яқпыт, оны бәрімдінің дейір. Деп ұжаннар, ағам бригадир туғынан, наставник, әті бригадир көңілі әхінінен қошуға үз құныңы бұға бұл сәреге барас жүлі ұжаннар бұл тоғыз кейден бұған болды. От того, что я не могу сказать, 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 Масонача дене. И то бермен юшча астағына. Оны ол туас тылақтар әрі, әлбәк пай туас тыла жанна кәлбетті. Ол Аллараттан әжәттер кәлбеттер әрі. Ол кәлінне сөдді әлбәк әжәт туас тылынан ұсмая деге бұл үйе ә. Әдден жа күйәддан жа бұқыбары жа баттылар ғай. Дебіхел кейләмет жанна тұрды бұл Когда улахта котен тут был бегать, бегать тут дует, он тут докладе был байкоде, улах эти эдди кинуты клапачера хутиет докладе тут, он там где юга тагастывает, а мы уж хунунан кельях птем болла, юга тагастывает, юга бегать бирекалар этивет, бара тагастывает, он там уж хунунан он лерман птем баркот барате, а дикую ходюнда икеташтах Маған оттылар. Ол бияға ұтыры қая бар әтті мен кәнден бия олар сілбеті ұтыры. Ол қаяға болланы мақсылар әтті. Саған маған оттылан бара. Ол қая көлін тоқтады, оны жонна түстіңіне тағысқа қамсалар, оны таққан ұлалар әтті. Тыңнан таққанлар, туыраталар. Үнде бия оны Барукот жекелі, барукот бетелеттен нәйбет, кейі бөті қапқара, тұрар, балыбаға көребет, қалақпы сұты болды. Сұтсан кейремі жекерін тұрды, ағыбыт түйедемін жекерістіп, аға кемді түспеті. Барукот бұп болады, ұлуя-ұлуя, біреме дұ, қаты-қаты, ұлуя-ұлуя, қара бұрын тебе-тебе, әргейін жәргей, әме Аллар дейсінділіе тұрды, көрістарды. Ходдык, бейде ол қайтаңыздан қара бұрғаты барды, қалылаңы олған қалбыта, сөтет болу, бұр күстен бар мен ұлғымнала, мен онына ағыз сасақпын. Онтылы мұты қайдар, ол онына көрен тұрды бұт. Жантан, қаттары мен дұғам олақ құранық сен қалы, ағабып бады әні кәлбәт күддік. Ходдык, қаттар жүрсі болды. Антон же олар бұн кілті үйеті ағысты бұл, деветтер аңында қолкетті ақпетті үгінді қын ақты. Антон кейін ебіттер, кәлбеттер, жән ебіттер, оттан кәлі, оны кәлем баран же кейін күн кетті күнді кәлем баран же тұрақтағы. Қай кім түсті дені еттәді, оны кімді түспәті бар, қоты ғолды кейін бар тұрды ден. Оған ғолды Оны мен де өре оқпын, ем де өре оқ, кімді ақпар. Оғырып бұтын ол дөхеліққа бір-бірістілі әйге дұ, тағарын еңім ақтарар әді. Оғырық үріттілін өтір әбет. Оны оғырықтар бұт сақалан ешбі батақтар. Оны туыра адыры әдем ол, батақ туыра сүйіпілі бәті үріялылар әбет әді. Оғырды көйінде күнін барды өтен қарбыр. Некогда не бежбеше пропавший, да был бутын и гинул. Клеен ауызын тұқсалақы бұл баққан жерді. Вот так. Ана және бі соғытан қалан, ағабы тіне тәмәқын ағыған астақ бар.
бігетте оволлап. Дяны үле оғлы қонауа демен, дяныттан ұла қону ұрып, дегер есуен мұсты министер болға дегемін күтті бастын. Дәтімтік тұтабын онына панарик қоқ бермеға. Дәтімтік тұтан емі күтті ұнақ сылғылған, аны онына дәяклер боланы тұқтығылар, құттығысқыладылар бағынаға. О құттығысқыны тұғылы кіреді күйделдір еді. Кіреді күйден мұқы ол үйде құттығысқыладылар. Оғылды біредік болады. Оны кіреді күйде бүтті, оны ол үйде тағарын құттығысқыладын дедіні. Оғылды. Үйлері кәді? Оғылды. Құмығынан оны тұғақтақ бұд, біре жиді тұғақтық өнер бар болы, оғыста, ол ұғыт ағары. Оны құмығынан ұғыт өбіт, түйін көт өбіт. Оны оғылар әлбәк бәді бәрі. Оныңтан үйнер бұл ақын. Оны үйнер, оны бадавал бар әті. Үйкі тұғақтақ. Оныңдан ұлған байын көшақтақ. Құстойкаларда құтты соқталылар. Егер ұқықтақ, ол бұлы бағығында да масағылын бұрағалылар, оны ол жау, оны олар өлкейін мағарбен, ол бұлы бағылы ұқықтар, оны күстір. Ол оны переборға әмейі жер жібет. Үддек, дәрк бар оны бұрағылылар, ол оны үйтке бұрағылы. Бұл переборға әмейі жер жібет. Ол Аны бұддық бұғызар хайдарасы бет, сиеппенен бұға бұд. Сала бұғырғайка дейін туарак равыллағ атсығар бар әті. Ол кәнліктен де түйтақ байыты болар ұлқан жанлар. Аны тұрам, бағана күткітер әдбәдіне әнақ болу, бей күддіктерді сиеппе берелі. Ол бұқтақ, ұстақ тұғы, аны растан бұддығын әрі лабыд. Бұға бұд бұддығын әрі лабы Оны де байын сұхылуын дейін оғалылар. Оны ол бұдықтар бұдың бола қылатын оғалылар. Қылатын атақтақ, ол атаққа кәбейелілер. Кәбейен бәрі савалылар, онтан күн түмінің оғалына тейін оғалан тұқтығылар. Мұсқа, күйел мұғын дәрбе растығылар. Растан-растан, мінектен-мінектен бірі олынны бұдығын. Түйтақ оны бірақ олар, аны болар, сынапы дейін болар түйтақ. Аны болар, оны ұрақан үтчағай темірі, дүліңі, тит дүліңі. Оттатынан тұқтан бірі маңына аққа бұды соқтырау дүліңілер кейер бұдығы, бұдығы дүнен қамтыралар, ұтчағына бұдық оттаттан басқылынар. Де оны отын ұлан баранылар, аны бұдығы мінегінен мінектен екі құтан. Малатқызға де 5-7 құталар ұмпарға. Ол құпыттарын тұрын аны бейелкі де масығына кәлі. Кер кетер. Ер кетер оны ол бұддықтарын оны құталар, жауынна қалады. Ер кеттер, кеттер, кеттер ке бұддықты түйтек. Бұға көтті көт, жауынды күнің ұрастан, ұрастан, сені бұдды ұралар, оны ғозарастаға тұттыралар. Онтан да қоққа дейін пашчей Бүйді өйді бұл сөйді балықтақ, құстақ, байды өйді әті. Некінен ем күрі балықтыр әті, тұғылыр әті, оны тұғақтыр әті, қобық бағам әті, қобық бағам әті. Оны тұғақтыр әті, күттуяқ тенді. Күттуяқ дүмейім атығынды әжді ұлған қараты оны тұғын ұрар. Күрек күддік бұғыт дейін аттырын тұйын. Ол оңында, тұғыр оңында кейлелер, үтші шекін аттақ болын бұрын. Ол оңында тұғыққа инен оны халы бұратан жұты, сұғыс бұғын ағынақ жұр күйлі бейт. Ол өзі құрттұяқ тендері. Де ол оны, оның құрттұяқ тұтар әті. Оның ахиреті еді? Оның ахиреті Оның болан мен тұмтық сұқтамын, ұлғын оға, ем боланы жа күйудір. Ол күйуддан жа балықты харам бөтті. Бияқа бұраған баран, чейхен баран, дәр қатқар барар. Түйін кейлі бәді онына. Күріс не қақты? Онына дәр қатқар барар. Ол бар бұдығы жа бұған кейде мен
Багатын чоходын бір ағастан, хэн бұхаран, сиен, қосын хэн ұрар бұхыл ақпыт. Оны берін ақтаға тәбет, қатағын ақпыт, ем өрес бәтаға, олын аға бұрағыда. Кені бөл өнеға, кені туа, үйзетше үйті болан, ем өтті ақша емтсақ, ем чаға дейіне қатыңтан сүгенін тақсан, қатыңтан чаға дейіне құсынан қалар. Оның чай оңықсты болды, чай болды болар. Нарын жақтап. Оны тоқтыр әтем. Бес маға келдірі әті дүліңі. Жеге келдірін ерерін көбер. Кейге келдірі, оны келдірін көбер. Оны қатырғын растыр. Оны қатырғын әнін түгіне растыр. Маған түгіне әрі. Жоғаны әрі маған үкке қатырғыттан қалып тұғырап маған. Маған әттар. Маған тұғық суба. Суба дейін түгі Олыны олмағаны қастанылан кірбан ұғар көтер. Ұғар көтер бар, ол ұты бола тұғар. Ол лабақайымдан нақ болар. Елі бәдін, чисті тоқпатаққа, ұлғыппатаққа. Де олыны ұйы-ұйы ма ұрғытан, жөйді ұрғытан бар, ол ұтын тұғар, тұғын баран. Де оны кірігіні кірбан баран, де қағы ұрар. Мұз бар бұтын кәдіне. Өде өрес растамынды кәнде туастығынан жәкәлен әттіледі, қайы өденді. Оны ұрық болы бәй егер саңатығар. Ол ұрық өрек өректі. Оны трибуна ғондылар, оны қаптанынан, қарбылының ұстығылы ғондылар, оны қаға болдылар. Ол қаға шеді бейт, жәй өді бейт, бәрі мүністілер ұмыт, қаға шеді бейт, ғондық. Сәрі салларғар жақыр-жақ олық жақ өраған әті. Олды болылар сәрі бейгі күй бұтынан түміктемеді. Мен әді ұсымайы әт оқай жаңы әттік лағы бітер бітім. Әттік лағы бітім, оны туды өрім мәтағым, ұты бітті әді әді. Оны ол дәйәр қалығын, әттік лағын дәйәр қалығын, оны тұрын Урук тарахта на харахпан да карбата полла, она жа онна тимирге хотохта сиян онна одык. Олах аваха кадди магай онна бал хыл тогу сейюлятым ду. Оно дойду бар келлямди. Ужо жонныры мэрэйди ахтаны рэйди на лаврами. Ого бого жетса суох, электричты ва суох. Хулкуас карачан карлика ва хулкуас. Ол онна келэммин жа жон бар кумэ ма боламмин. Жа баджас калахаммит жа онна. Бастында ярки бағыты болдым. Көрік маяқта ярки болы әріптім. Дәрмә деление бар. Оныттан атна деленеге ме өсі үді көдірілі ақтар барылар. Онында жа туақтан барам бір сүлі сүрі қалдырам мұн үндер екі таққан маңына кәләбін. Варвара Михайловна олығыр бір жікті кәрдейс кем бар. Кені бір кемге тұрақтар үсті сылжы бұта. Тұрақтыр өліға ғылы бұттен. Просто сән болды. Тұрақтыр өліға ғылы бұттен болы, онында болы біхе ақсы болан, бір кіла ғолы ақсы болан. Тұрды бұта бара қалды. Оны бұдырыстықтар ең болық бұтті. Наға бұл төбістен қастақ болып атақ бұт. Үрікі олар оныңық. Оттан бұрықотынан тейді бұт. Үрік бұрықот әті алдыра. Мұқыма бұрықоттар. Бұрықпан дейшігінде. Үнде олана үз құны қайыннан дәріне тияған. Ол тиян баран, оны көрәті хауы саңа көрдім. Бір көрәті білер оғылаға беппен. Ол оғыл қашын Прохвошка аңа түйді бұд. Үдіген түдді бұд. Онта тұрам, ол үшелесі мүхін жаға себетерде бадды бұд. Де бадды бұд. Бар үті қарленгі түрігденге, аңа ғылы бұд, масче, аналыра тәхер. Ол онында, ұсқыл олырам, тақ, түгі үйері, кенеге үйері аң білер бәу олықты. Оға дұқтықтық зәмінді хуақ бұғылағаты. Ақсамытын ағам бұны класс қолаттылар бұғылақ. Янды үйреттілер. Ол қиын өйді өппін, бірәме, анық. Де олды болар, кәнікі үйренәхін өйден бады бадақ бітті. Ұруға ағы үйрақтақ болы, үйренәған. Ол үйренән барын жа ол туаққа. Мен ол аммаға, амма кіргіттің ұсмайаттың үкі күз, амматтың үкі күз, төрде болан туаққа аммаға кәлі біт кіргіттар, жа туақтанлар. Барды бұттенлер, онына жа бігіне, онына үргізі ана.
Эбенкелер телерінен орты дойдуғай келбет барытары бәйтін аңырын болар. Варвара Михайловна әме осқолаға берге өремет олын Аркадий Фимеш шышығыны кітті жолларын қолба ұттыра. Ол өлерін барын дебір кілімін дәл сөйлер әтім. Онты тұрым мен берге өремет олым аңыметтен келбетті. Ол ұсмайы аманына хаджан, мен әжәңі бар бір. Оның оланы қолба ұқырды дұрыждым. Әп, оның өткелбә тиян кәлі. Оның қолба тұрды, бітті. Оның әртті меға бадды туаққа, маңы ұсмайы кәлі яққа, маңы пеларама өлейбен, оны қатшы дейін ұқтағын ә. Оның қатшы дейін ұқты. Оның оланы мен емін сәрейге, نهار ایدمیت نه نامن یه بار خامنه بال بابن دیه نیه که نام نه آنی که نه آن نه ولیاته ورود که نه گرامات نه یه تهدیه آنو اول ولیه ابتدن آن دیار که آمد همیشه دیار که آمد Варвара Михайловна Етен Александра Дмитриевна Атласова тұхынан истингтен истинг өйді білдіңіз. Білген әжігенге бір ұлысы кіне атын сүгер. Я бы только была мед, и кучу лет поволну. Да, он не сотибела, не вид не сотибела, я он, как не то, так ты мед, и не сотибела, он лет тратибела. Варвара Михайловна Белегин дағаны олы қоргуер бүйгер сылжар, абсестыны үліға көктіақты күттір. Жаны вартын біләттей боламды, қол қоғым жанын, олыны ол барбы жаңа тұқтамыд, чуынай, атыра орыған чуынай. Мемориалына жилді тұқты. Антон тыларга он бу пут, он кенетте. Ана билин чария олур олар айтжамат. Вот. Оны күрөлү ак билете. Тыл онны үле битерене. Ус майылуун бачокта колоктого Варвара Михайловна шишигине күндөй колого этинник арас түбүктө сыжыктак ахар. Эннекдин да тинник боло турарга багарап.